Tips membuat pesawat dari bungkus rokok. Berikut ini alat dan bahan, yaitu bungkus rokok dan gunting. Ambil bagian yang digunakan saja, contohnya seperti ini. Lipat membentuk segitiga seperti ini. Lubangi bagian tengahnya. Lipatlah membentuk kerucut seperti yang dilakukan seperti ini. Pasanglah di bagian depan pesawat, contohnya seperti ini. Lipat di bagian ujung-ujungnya. Lalu potonglah di tengah-tengah seperti ini. Pasanglah di bagian bawah pesawat.